Ang TSF ni adongjwk wngwi nai chini siklarokno, chini sengkrakrokno kok thaisa thainwi kwcharna muchungo. Kok khe ahai. Naidi, kami kami thangwi naikhe chini bororok kwbangma phekjaknai manwi bai gwdalwi chini sengkrakrok khoroksa khoroksa khai langma chobwi tongo. Oborokno twino ang tini borokno kok kwcharnai. Naidi takhuk, nwng khoroksa phekjaknai manwi bai gwdalwi tongkhe, nwng sai mano kaham kheno o phekjaknai manwi nono salsa ya salsa nono nini langmano choronai hinwi. Abo jotono sai mano. Ahaini bagwino ang nono kok kwcharna muchungo, takhuk naidi, nini khoroksa kwrwi bai chini o ha-o mungsa kwrwi wngwi thang mano. Nwng kwrwi kha hinkhe, nwng langma chokha hinkhe, chwng chini o hani khoroksa sengkrak kwmakha hinwi chwng chongwi nai mano. Ahaini bagwino takhuk nono ang koio, nwng jotino o samungo gwdalwi tongkhe, dakti dakti nwng o samungno yakar rwdi, tangwi hinkhe o ha, o thinang, o hayungni bororok nini ma-pha song nono nango belai kheno. Nwng o hamya samungno twi dulwi tongkha hinkhe obono yakar rwdi. Ang tei kaisa kokna muchungo twi hainairokno. Twi hainairokbo chini je Tiprasa hayungo chini o oro bahai khe obo sokpaina ba chini borokno twi haio. Tini buini dophani phano borok twi haikha, chini borok bai gwdalya sak bo obo chini sengkrakrokno yapharwi manya. Ahaini bagwino ang nono bo koina muchungo takhuk twi hainaino. Takhuk nwng jodino uansugwi naidi takhuk, nwng obo kaisa business haino khai tongo nwng. Obo rangni bagwino khai tongo nwng. Nwng rang manwi tongo hwnwi ba tamo khainani? Nini o hani thinangni bororok, o sengkrakrok se kwmai thango hwnkha hinkhe nwng khoroksa tongma baile, nwng khoroksa gwnang khama baile nwng tamo wng mannai? Aboni bagwi nono bo ang koina muchungo. Nwng nini borokno no o lub bai, o rang bai lub wngwi nai nwng nini borokno ta bwthar di. Ahaini bagwino takhuk nono ang teibo koina muchungo nwng twi hainaino. Tini nini khoroksa bai 10 jona borokni langma chowi tongo. Takhuk twi hainai nwng obono dakti dakti kheno yakar rwdi. Tangwi hinkhe o hano chwng haino se yakasa tongma se nwng bono mochomsa khaina ta thani. Takhuk nwng obono buji nadi. Ang aswk koino sawino ang norokno o kok koio dakti dakti khe norok yakar di. Ani o kok samani chaya tongkhe ano nakar di. Hambai.